Dito. Dali. Kandila mo, ano naman, buksan mo muna yung lighter ba? Ayan oh, walang ilaw. Happy birthday. Why handa? Ang handa. Puro baka. Paano na yung lighter? Ikaw nag-alsin natin yan? Hindi na nalap. May baliktad nga, ma. Yan, ganun. Sa pakisindihan ko muna. Ano mo yan? Yan ah. Dito ba malaglag ba? Ako'y manalangin. Dali dito. Ayan na. Kantahan muna natin. Doon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Rian. Pipin na. Pipin mo. Happy birthday. Sige. Pipin mo. Happy May ano pa eh. birthday to you. Sige. Hipan mo. Blue ka na, blue. Hipan mo. Yun. Yay! Happy birthday. Happy birthday, anak. Yan. Kunin mo na. Nahihiya pa Butang siya. isa ka akong panalanginan. Yan, happy birthday. Birthday. O doon ka, upo ka na doon. Dito ka upo. Oh, paupo na yan dun. Upo. Doon, upo. Sa inyong trono. Oh, opo sa iyong trono. Ayan. Sabihin mo ng cake mo. Uupuin mo muna yan sa kanyang trono. Sige. Sige, upo. Upo, ayos. Upo, lang. Upo. Pika ka. Upo ka. Hawak muna. Hawakan mo to, ikaw daw sa iba. Oh. Sa iba ka. Hoy, lang mo. Hawak. Hawak. Oh. Itapon. Wag. Oo, Rian. Ikit mo yan. Ilagay sa mukha. Yan. Ayan. Happy birthday to To you. Happy birthday to you. Happy birthday.